Mae yna iaf de Morganwg yn brysur fel arfer. Dwi yn yr adran cynnyrch llaeth, y menyn, y cysyna, yr iogwrt a'r hefen iawn. Mae'n braf iawn cael cwmni Eirwen Richards sy'n wastad yn y gornel yma. Dydych chi yn eich cod wen yn cadw golwg ar bopeth. Ydy Lenny flwyddyn dda o safbwynt i cystadlaethe? Odi, dwi'n credu llai'n y gyrfa, cofiwch, a os mae'n cystadlu a sioi na'n Twitch yr un wythnos. Ond mae pobl yn gyfnogol iawn i'r sioi yma hefyd. A pha ddosbarthiadau ydych chi wedi bod yn ei beirniadu heddiw? Wel, gyda ambell i ddosbarth caws, hifeniad wedi beirniadu le. O, mae'n dywydd hifeniad. Odi. Cystadlu da wedi bod? Oedd. Mae'r ambell i gwmni yn gallu dod â blas newydd mas. A ni wedi blasu rhywbeth ambell i hifeniau hyfryd bwrdd yma. A'r rhain ydych chi wedi ystyn fan hyn? Do, mae'r rhain fan hyn. Felly dyma'r tri sydd wedi dod i'r brig fi'n cymryd, ie? Ie. Lle da ni am ddechrau sy'n fan? Dwi'ch fi weld. Dwi'ch eisiau sbectol? Na, dwi ddim yn ato. So, Daisy. Dyma'r un gorau. Mae llwyau draw fyna, Nia. Chwilio am beth ydych chi felly wrth feirniadu? Dwi'n mynd defnyddio llwy fel yna, dwi'n defnyddio'r... Dwi'n siŵr i'n cael un... Llwy fawr. Ie. Na ni. Chi'n jyst yn mynd fel yna. A gallwch chi'n gweld fel mae'n troi a mae'n sglinio. Ond y peth pwysica yw i flas y. Mafon di hwnnw, Mefus? Ie. Mefus, dwi'n credu yw hwnna. A beth sydd yn mynd i fod mor arbennig am y blas yma te? Blaswch chi fe. Mae'r ffrwyth yn gry iawn yn ymwneud. Mae'r ffrwyth yn gry, ond mae fe'n llawn hyfryd. Dyw e ddim yn diflannu. Yn aros wedyn. Mae'n aros wedyn. Fanilla, plaen cyffredin, clotted cream, ond mae hwnna hefyd. Hifen iawn plaen, ond mae blas arbennig dy hwnna. Rwy'n i ddim yn siŵr pyn oedd y gorau, ond rwy'n i'n meddwl wedi mae'r un a ffrwythau'n well na hwnna. Dwi'n dal i flasu hwnna. Be sydd yn cuddio dan y ceiad nesaf? Chocolat brownie. Mae'n rhaid gymaint o wahanol flasau dydy yma, does Eirwen. Mae pobl yn chwarae gwmpas efo lot o flasau i fyniad, dydy? Mae hwnna, dwi'n credu i blant, byddwn wrth i bodd. Glaswch e. Gair oedd y llwy yma? Ie, ie. Felly pam oedd hwn yn cael ei ystyried ymwneud y tri? Eto, oherwydd bod chi blasu chocolate brownie. Oedd yna chocolate eraill, ond Belgian chocolate. Na, mae hwn i fi, mae'n plant yn gwybod beth yw brownie, a mae blas chocolate hyfryd yn hwnna. Da chi'n weddol ddodlon felly fo safon yr hefyn iach? O, do, do. Y sabon arbennig. Ambell un, o'ch chi'n gosod nhw mas, pamthag mewn dosbarth, gosod nhw mas, ac o'n nhw'n aros fan, ac ambell un yn dechrau toddi, a ni'n meddwl, ond mae hwnna i wahanol farchnad. Ydych chi'n meddwl? Mae nhw'n codi, fe dod i fe mewn cwrn. Right. A'i bwyta fel yn syth. A rhag ofn fel lawr eich ffrint chi hefyd. Ydych chi'n meddwl yn rhydd y fyrllid felly? Na, na. Felly, dwi'n cymryd mae hwn sydd wedi... Dyna'r un gorau. Cael eu cerdyn coch. Cerdyn coch. Pwy sydd wedi cynhyrchu hwn te? Rwan dar eisiau sbectol. Ie? Gael gweld. Rockfield. Rockfield Made. A Sir Fynwyd. Be Rockfield oedd y studios recordio felly? Ie, mae'n siŵr ar un ardal? Dwi ddim yn siŵr. Mae'n dweud... Rockfield Made Ice Cream. A maen nhw di ennill. Sir Fynwy. Mae'n fachiadau mawr iddyn nhw. A dwi'n gwybod taw Francs yw hwn, Capel Hendre. Francs yw hwnna, beth yma brawni? A Rockfield yw hwnnw? O, wel, maen nhw di gyn dda. Da chi'n mynd as boblogaidd iawn ti a Sir Fynwy heddiw yma felly. Ac os afwynt y Pen Campwr, lle fe ni a sef wedi mynd â hi? Nage, nage. Y Pen Campwr eto Sir Fynwy, Abergybenny Fine Foods. Caws. Caws. Gafr? Ie. Pam oedd hwnna'n dod i'r brif te? Mae blas ar... Mae pobl ddim yn licio caws gafr. Mae'n credu bod rhyw blas, cas, blas, crig, ond mae hwn, dwi'n credu'n arbennig. Sucker chi'n fan. Gawch chi foes beth ond efo hyn, sysia. Meddwl neis.
mae'n hyfryd, ydy. Gyfoethog. Un o'r pethau gorau dwi wedi cael ers stipyn. Wel, mae hynna'n deud lot. Dyna sy'ch profiad chi. Eirwan, diolch i chi am y sgwrs. Croeso. Ac dwi'n meddwl ei aros yma efo chi blasu. Diolch i chi. Wedi treulio trwy'r bora blasu. Gyda chi, mae'r job ora, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Croeso.